Бас қаламыз Астанада өтіп жатқан экспо көрмесіне болжам бойынша 3000-ға жуық беларусиялық келмек. Олар сапарды сәтті пайдаланып, дархан даласы бар қазақ елінің тұмса табиғаты мен көрікті жерлерін тамашалауды жоспарлап отыр. Беларусь туристерінің легі көрмедегі ұлттық күндер аясында байқалмақ. Бұл шара 13 тамызға белгіленген. Там съезжаются вообще абсолютно все. Көрмеде болашақ технологиясын ұсынатын барлық фирмалар бас қосады. Өте қызықты болатыны сөзсіз. Менің мамандығым дизайнер. Демек адам игілігіне пайдаланылатын біреге технологияларды өз көзіммен көргім келеді. Жаңашылдық арқылы біз қай бағытқа бет алғанымызды аңғаруымызға болады. Сондай-ақ көрмеде жұлдыздарды кездестіруге болады. Бір сөзбен айтқанда біз Қазақстанды жақсы көреміз.